Nga tiac rutlac na. Nuh ke na pa utuh kuht in kom tiac kuh in orekmakihn nuh ke Zoom ah. Ke kom lakiyac ke, kom sang heart eh. Pa. Na tiac ngwet fahsr kuht na orekmakihn na dal. Okay. Still alive, y'all. Damn, cuz. Hey, Script, kom etuh mongo snack, fin kom low health? Okay, okay, that's good. Then, yeah, my guess, you know. Muhlahn, acn se kuht tu, I guess, lah pa kuh in tu ke. Okay. All right, let's go. I need snack. Ke ma se, esam kom ikacs kena som oacyacpac. Tiac, book storage, yeah. Yeah. No, pa inge. Hey, let me loot. Come here. What is this? What the fuck? No, pa nga kom play. Hey, kom suk kuht text script, kuht pa in storage se. No. Kuht fucking again, se. Ngan tohkoh, kom arrow, right D-pad. Tiac, tiac. There, nga pa inge. Nge an singo yaw the right D-pad inge. Oh, okay. If someone obtained the narcotics, move on to the safe. Na fine. That's him. Just turn your sights towards the office. Just shoot the door handle and bust in there. We'll find the key. Fuck the key. We don't need a key. Okay, here we go. Connect to the computer. We out. I read up on how to use the hacking device so we didn't end up unexpectedly fucked once we made it to this point. All you have to do is find where the signal is the strongest. If the device is showing dark, you're headed in the right direction. Red, you're not. Hey, cover me. Once it's caught the connection, I got the device, man. Cover, cover. Go first, go first. Keep going, keep going. Sarah, pale, man. What? The BA. Pa ko BA. Yeah. Cover luhk. Straight mic pull good. Some guy bottle. Pa ko BA pa ingacn. Hey, it's the computer, see? Hey. Jackie wants you to go. Oh, so all you do go. Fine, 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 fine. 84-90-51. 84-90-51. The code to the safe should be on the hacking device. 84-90-51. Yes, sir. Toy se tin ngo lang. That should do it. You're done. Okay, time for evac. Things are accelerating rapidly down here. So ready your firearm and move out. Okay, Let's go, let's go. Sounds like they're about to shut down any nearby roads. But as usual, we're one step ahead. Your getaway car is stored just beyond their reach. What's the plan, Baku? Script ko ni se mo snack. Oh, mona. Mona, mona. Baku, um bai ni se. The getaway vehicle is still in the garage where you left it. Getaway vehicles. I'm sign Malik mwet se. Hey, ma se luhk nuh ke ita ke ka. Kihtin na kahs se na srusra luhk. I got it, don't worry. All right. Get in, get in. Ekuh, ma ke, pa nga us inge. Pa kotoki. Relax, okay? I got this shit, duh. Okay, copy. Big gangsta se, eh? Straight. Nga fast kuh, no. Wait, hang on. Yen dan, yen dan. Yes. Orekma luhpan na kahsruh sismohk fong. Cover the over, you wait up now. Sounds like a successful raid to me. Any cops that were on the scene will have a fair display. Oh, shit! Look at you cleaning up this town. Halfway to being an employee of the LSPD, huh? Pocketing some of that cocaine for yourself, you'd practically be a ranked officer. They've lost visual. Guess ke pilot se na nga. Pistol iliyac na muhta. We can't have the LSPD jeopardize our HQ. Not now. Lose them. Push me again. My stomach's growling. It's most assuredly the thought of two number nines. That delicious deep-fried meat paste makes me weak. You make this raid look significantly less dangerous than it is. Get it. Prep sahflah se inge. 50K. Oh, 500K se. Like a script from 500K. Lasr na loading. Oh, 500K, I'm a 50. Na loading. Edit this one na ke lobby se one na. Oh, yeah, na si. Ise kuh pahtlac. Pa kom srackna loading pac. Ac nga tilyang pac. Ac nga mwet se pa tu inge, se nga pa ko. Se ke line ya. Script. 500K se script kom liye. Ooh, ma invite pa ko. Manam run. Oh, okay. Hey, meac inen oasr lom fahk muh kuh in duplicate ingacn? Tana ingacn. Mwet oruh sritacl uh. Oh, wolacna tiac lwen upac. Ngan million 20 ma oasr lom fahk muh kuh in. Pa ke wacngihn mwe siukac uh. Ngan kuhtuh mani in moul lah ma teni na ngan na fah sahflah kahsrwel. Na tuhkuh na millionaire. Ke tu wes ke ingacn, sang lalac. Oi. Gangsta baby. Join ma se luhk, kom 30K se inge, kahsruh. Bounty se pa kahs tohkohsr na. Kahs kihn kain se ma bulletproof na in kain kuhnuhna. Sen tiac na wasr se. Tiac kuh in keep up, moul se na was. Na, kuht ni en. Mas, mwet se pa sokwack. Ac som na ma se. Sam, eltahl kuh in liye kom ke map an, eltahl kuh in liye, oruh mission se inge pa and stay alive. Ma. Eva. Ey, kuht moul lah, moul lah. Muhnahs kom mwe sie kom. Oh. Ey, srihke liye lah bunker se inge. Inge tari liye ta ma ingacn, script. Oh, star bunker, no? Met kile sam liye ma elan fahk ingacn, kuht kuh in oraclah duplication se. Na wacngihn, kuht orekma na oraclah. Amen. Wacngihn na million molo, lang pa. Oh, mobile operator se, kom ten mo in no. MOC, truck soko ah. Fin moulyak na meac ke. Kom kuh in sang acn gun ammunition na lac, acn in storage. Kom kuh in sang in tiac kuh in fuhkah, fully upgrade se ke. Esam, nga duplicate te ma. Tuh bunker se inge, wacngihn doomsday ice lom, Paco. Doomsday ice se nga kuh in eislah. Sie bunker na luhk. Da, da, da. Nga thank you very much na piang nga sebi na school san. Eis ke nga battling ke Trevor. I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's coming at you. Hey, kom muhta RPG el puhkantwen? Oh. Eh? No. Actually, ke ma glitch here. Ye, ngwet na ye, ke nga tolak ma on ke studio an. Orekmakihn first person. Nga pa orekmakihn nuh ke ma sin tum. Mira, wacngihn, yeah. Nga pa orekmakihn nuh ke ma sin tuh. Ma kom oruh pa first person. Kom, pacl na kom shoot uh, kom like, kom press L1, kalmac pa kom oruh kom switch. Kom rang nuh ke grenade, sifilpac press, rang nuh ke RPG na tiac reload. Pacl se na kom shoot an, kom rang nuh ke grenade, fohlohkohn ma nuh ke RPG na sifilpac shoot. Oruh kom tiac reload. Nga ma, kom na shoot met fire grenade. Shoot, na switch, push, push, then push, push. Sifilpac som shoot, yeah, there you go, but you gotta do it faster. You gotta do it faster. While you shoot, kom etuh lah shoot na kom switch, switch, switch luo ma oruh, eh? Som nuh ke grenade, sifilpac fohlohkoh nuh ke launcher. Fast, you gotta do it fast. You gotta do it fast. You can, Retard. Hindi ka din iya wing, ha? Press button. Fuck. Ye ke nga elan ma nga tiac reload. Oh, ma met switch pacl luo, met na pacl se. Ma nuh ke grenade fohlohkoh nuh ke launcher. Ma kom tiac tui na, fine. There you go. Go grenade, come back, shoot. Go grenade, come back, shoot. Inside na reload. Inside na reload. Dangin fine. Kom etuh piacng ah. Dangin fine pac. Inge etuh. Dangin, dangin. Na ne pacl se kom porongo na kuh in tu na ngwet na fuhlahkohnot ma on kosro. Angi upac ke tapusi ko. Tapusi ko fuhlahkohnot, ne pa luhngse snipe me. Fuhlahkohnot ma on kosro. Yac tuhlaklak yac koflah snipe ko ma kom snipe ye. Na na ka mweun uh, orekmakihn bow shark, eh? Bow shark. Ye pa nga fuhlahkihn ye inge srihke sruhkwack ema. Ke soko ke ye pa ting. Pa ingacn, pa sruhkwack ingacn. Ye green, ewan kom ai, kom fokoko ingena. Adrenaline. truck se. Oasr ke CEO. Kom enenuh in register as a CEO. Na som nuh ke abilities request ke. Na kom ikacslah mwet inge, sohte na ikacslah na misac. Ngan pahng ra, ngan sritacl ingena. Practice nuh ke na pahlah. Meac pa kalmac ke sword? Nga tu na in sene moul, kom etuh, eh? Esam pusrak se inge oasr srihpac. Kom liye sniper ah, sword sefanna lal misac. Maybe sniper se kom pusrak. Met na sa pahre mwet se luhn four. Ke leti ke sike. Ke sin pahlah na. Tuh na in puhla kuh suwohs na ma ika. Sniper se. Me. Wacngihn ma sniper. Sniper se oasr inge ma srihk se. Mwet ma se, mwet ma se inge. Sniper se. Ma se ingacn pa, ma se inge, ingacn. Ma se. Ma se sahyac, ma muhnahs se pa se ingacn. Se inge pa wo. Oh, ma se. Ma se ingacn pa wo. Yep. Kom kuh in upgrade, sang explosive weapon, fire bullets. Kom upgrade tari ke tum ingacn, ke GTA. Account se version 5 se na. Wala kom liye tari, kom etuh tari. Ata nga je ma bo piti. Sifacna zoom in ma se lom an. Ma kom arrow na met na zoom. Pacl se met target uh, kom analog up na met target, na muhta na met arrow section soko. Na tuh zoom in. Zoom out. Liye? Na esam, pacl se kom target uh, kom kuh in sisi palm. Liye nga target, nga fahlah na palm ke pacl se pa. Nga target uh nga sisi palm. Na tuh target sisi palm. Yeah. Ko target na kom left D-pad. Left D-pad. Arrow section soko ingacn. Nga muhta kuh in ke sniper, na ne AR. So, SMG. Target na puhla na sin ma mwet se pusi kom ingacn. So he's pushing, he's pushing, bro. Go, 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 go. Yes, we need to know around 30K. When's the characters you, it's a logo. Msrel na we characters, yeah. Weak. Sila kwe tari, young dude. Kwe tari, rank iron. Health lal, stamina lal, flying, driving. Nga oruh moi ke kahsruhsr ah, nga som kahsruhsr na isi soda. Kahsruh mwet se lom ingacn. Ke kahsruhsr ah. Me, strength se lal. It's 25K, kahsruh. Som, me, ma, tacl na muhsah pwacye ma an. Paku. Man duplicate se lom an, ma ikacslah mera. Man, nuhn public lobby. Kuhtuh ma inge nuhn public lobby. Kuh duplicate. Duplicate tari. Script. Ma script. Script, kom duplicate tari. Na nga moli nuh sin mwet. Ac wacngihn kom stosah freeze kom met liki nuh ke million dollars. Kom liye Cisco, ah? Ma free, eh. Lana nuh ke stosah yohk molo, ah. Pa nga run kahsruh luhlahlfongi lal milot met ah. Ma se yohk tari nga muhta na duplicate, na duplicate, na duplicate. Ne, nga sa tackling, guys, kuhtuh ma tolu ke lwen se. Kuh ma ohnkohsr ma lwen se. Pacna tolu ke muhta sano, ao 10 kuh 8 nuh ke pacna tolu ke. Met oruh F1 se. Meac se? F1 wheel se. F1 wheel. Meac, stosah soko? In wheel ke, oan ke stosah. Oh, kom enenuh in own. Eh? Oh, glitch. Kais sie ma sang win nuh ke, eh? Environment. Kenji asukael, puhslac. Eltahl patch-i, eh? Eltahl patch-i, eh? Ac fuhkah na isi for nuh ke ma soko kuht lain ingacn. Kai, kai, kai. Tuhfahn fohlohk inge lain. Srun muh wo. Kom liye, fuhkah, fuhkah. Na pat na liye na, mukul. Pat. Kuloh, it's like, it's all, yeah. Na mission se pa luhn. In drop fahliyac, in drop gas station. Ingacn gas station na mission na mission. No, nga tiac, nga tiac. Nga kaiwa se la, kuht kaiwa pac pa ko. Kaiwa liye, la rap ke sto. Sorry, sorry. Nga miss. Som, ano pa, wait. Open fight in my chat. Yeah, invite. Left, got up, you know. But Nga tiac register motorcycle club. Okay. The CEO. Nga tiac mission ke motorcycle club. Join. Join tari, eh? Oh, he was that. C4 yellow. This is What's that? Something to give, yeah, faster to get started. Stand your ground. Let it defend the area, see. Minute long, just get me there. Yeah, I'm glad I'm not gonna wait. I'm wiping them off too. Hey, met se pat toeni kuht. No! Met se pat toeni. I'm on your time and start here with you guys. Right, start here. You see, man? No good man, Johnny. Oasr triangle kom. Wacngihn. Ma soko na liye. Hola, ¿está todo bien? ¿Cómo? Dios mío, ¿qué me Ngasr, kahsruh. Ac se an lusac just kuht cheta. Na fah kom request ye na, fohlohk nuh nuh. Yes, sir. Kaya nuninye lan, nga ka nuninye. Nga pa first na. Sorry. Sorry, sorry, Pam tara, KT pac ke. Nga invite ma join na start ye se mission, that's just the least. Mission get started. No, no, it's down, but. Oasr lah glitch se pa ko. Glitch se ke operator ma muhkahsr moi ke me ko. Mas, na just ke kom tiac na nga wacngihn. Cheetah kahsruh nga yac tiac pahs na niwinkiye kahsruh. Hey, what the fuck? Kowos tuh fah carry tuh pressure suhpah kahsruh moi liki na Cheetah. Duplication se nga muh wo emet ah pa deluxe soko na sasrik soko ke arena. Tuh push back ma se. Deluxe soko 4 million. Ma soko ke arena upgrade in 3 million. Wacngihn mwet ke mweun. Tenure Council oasr ngan tepuh man. Nga kuh in pahngon Paiku kom uh. Tuh pa check kan ta. Pa kom muhta wala U-Town sritacl met. Nga mweun se inge na upac. Wosrak ke sritacl uh kain na. Nga pa lori sika in tui pac. In pahpah wi kahsruh pa in. Tahl ma kaun se. Nga mwet se lah fin tuhkuh liye script. Ne, ke pa nga liye pa kom liye. Nahtuhl glitch ye mwet se. But ma fohn na glitch mwet pa se, character se luhk ke account se luhk ah. Wacngihn pac. Ma glitch ye pac ke story mode. Tayo, sino man kana kat ten, ito ang rara un. 691 se pa inge, kuh se inge. Pa ke lobby lasr uh, kawuck se luhk. Se inge ma ngan fight-in. So ngan kira da udin de kame. No, isn't he my Art Law. Because sometimes you get party chat, like game chat. Art Law. Wi, wala ni kira, wait, man. Kawuck puhs, kawuck luhk, man. Hey, what happened? Met pa ke mo. Tanga ba is de de me ke. Ana sis, ana sis, uno. Auni ye, blue side de da. Bat to the guys like, yeah, man, Foxy, yeah. Wait. I thought kawuck se lasr uh di good. And, okay. Nice. So, walking right to go di good. Kawuck kuh na boring. I cannot challenge. Ape goals. Tane goals. Zom vanyak tuwe da. Oh, green se pac. Ma green se pac tuh lain kuht ac kosya. Ma kosya ke. Liye. This good spot se inge. Alan join ke mask. Go man. Okay, nga muhta na ke ma soko kom sang. Poro pang. Poro pang. Nga ke operator se inge ta, nga lwen. Kom enenuh in poro ike, Leum kahsrweacng na upac. Oruh kom poro ike, muhta lucng, tatyang nuh ten, orekmakihn not homecoming missile se. Homecoming el off. Na kom oruh kom ma lucng, nga tiac tuh arrow nuh ten, tuh nga lutlut lah nga tuh nuh lucng. Eltahl pa tuhkuh just, srihke eltahl snipe, yeah, eltahl tuhkuh utin, eltahl tuhkuh lasr ke. Kihtin kak soko. Council nuh wacng. Yac council met ah, operator 30 kuhtuh. Nga muhta na lucng tuh. Ngan kie. Ona, ona, ona. Wow, they're gonna capture that bitch. No, let me spawn. What the fuck? Oh shit, he captured it. Hey, Pat, yeah. Back again online. Then CEO there. Nga CEO there, sama like. Fin ke pa nga kuh tuhpan nga kuht kawuck, nga sang. Are you, oh, kanan ke nga body. Whoa! Bot se inge pa yen ko. I gotta post this online. Hey, so how the fuck he spawned next to me, bro? The thing, kaya ending aye, mike. Hey, register as a CEO script. Na kom request ma se nga fahk kun orekmakihn acn we ah. Kuht fin kiyac se ma wi, ma ghost lac pac. Kom etuh register? Pon, pon. Na som nuh ke abilities, sang nuh ke CEO, som nuh ke abilities, som nuh ke pool shark. Fin kiyom na ma kom, kuh fuhkah. Ke nihkihn kuhiyac yohk Lord. Shit! I don't wanna die! I take it this isn't a social call. And what are you gonna pay? I'll see what I can do. Ana pa sis kom. Na sukun ye. Orekmakihn RC car. The cash of love. Sit the fuck down. Fuck you. I'm gonna smack you. Fuck you. Fuck you, bitch. Na liye nga sang na dak. Hey, that's a yellow team. Let them start the assist in your crowd. Tuh stand your ground ingena. Fin kuht som. Then just to go and get some there then. Bang, Chukies. That's a big Chuk bang. Tiac pwacye soko ma, eh? Tiac oasr ma upac. Fin tiac, that's a spot na wo. Via preso ko. Ngan ko som post, uta, eh? Som nuh ke CEO. Tuh nuh ke ability, som nuh ke ghost organization. 12,000 mo. Molwelah kom ghost, nga kuh in liye kom. Lain kom ghost. Hey, ang RPG dawo. Aparak. Sign in CEO so man. Pwacye ye alu na ngan. Ke me pan ni. Ayang suicide in dawo. Oh shit, that motherfucker is a cheater, bro. Tuh nga srackna casual in ye wi nuh ke. Nga tahfuh. Kikiacp ma koflah kowos, lutlut tari. Tausin lamfoko ah. Fin ke ngan fully upgrade sniper se inge, 300 some rank, bro. What the fuck? I wasted it. Stop. Holy shit! Fuck this, dude. I'm calling 5-0. Tiacna se nga tiacna liye luo. Nga tiacna pwacye sa inge. Nga pa ko wacngihn ke. Nga lwen chet ten, nga wi. Sightseeing. Oasr met se taxi kom. I'm gonna report the other day, chet ten kom. Minimum trash pa nga report inge. So, dan ke, nga dem quick strong. Easy enough. Muhta luhk wacngihn nahtuhsr. Tiac pressure kom ah. Tiac liye ngun mwe nuan. Kena try hard try. Ta chula. Long. Medicine kiyong to, sorry. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? I'll bring it by.